Udah 3 bulan tapi masalah batuk tak kunjung sembuh? Kamu wajib banget cobain produk ini. Batuk yang berlangsung lama bisa terjadi karena infeksi seperti ini. Jangan sepelekan, apalagi bila sudah konsumsi obat, tapi belum ada efek. Terjadi iritasi dan dahak tidak wajar. Redakan dan atasi batuk dengan minuman herbal Sumak Optima. Minuman herbal dengan ekstrak sumak Turki asli dan herbal lainnya. Bantu atasi radang tenggorokan, atasi batuk menahun, encerkan dahak dan legakan tenggorokan, dan jaga imunitas tubuh. Diformulasikan secara khusus untuk atasi batuk dan legakan pernafasan. Rutin konsumsi setiap pagi dan malam hari untuk hasil yang maksimal. Alhamdulillah, batuk sudah mereda. Aktivitas dan ibadah pun terasa lebih nyaman. Yuk segera rasakan sendiri khasiatnya dengan klik link di bawah video.